Słuchaj, tak, na świecie są trzy sorty ludzi. Wierzący, niepraktykujący, a ten trzeci jedno lepszy. To są wierzący, niepraktykujący. Ja wam powiem, Rosju szedł na różańc i o spłatku mojego drecha. My so spłatkali, jak my so długo nie widzeli, to on do mnie godo, może idziemy na piwo. Godo, wiesz to co, ja teraz idę na różańc, a później, to może pójdziesz ze mną na ten różańc, a potem my pójdziemy na piwo. Nie, on godo, ja na żaden różańc nie idę, a ja godo, co, to jest niewierzący. Nie, ja jem wierzący, niepraktykujący. Aha, ja so tak zasmił trochę, a on go, co, to co ze mnie śmiejesz? Nie, jak tebe uczył, jaki ja jem, to by też so może trochę uśmiechnął. No ja ci to jest? No ja jem wegetarianin. No wegetarianin to są ci, co mięsa nie jedzą. No ja, no to jak te so ze mnie nie śmiejesz, że ja jem wierzący, niepraktykujący, to ja so z ciebie nie śmieję, że to jest wegetarianin. Tak my so umówili, że on siedł do tej restauracji, a ja idę na ten różańc, jak ja skończę, to ja do niego przyjdę. No i tak było. Ja przechodzę do niego do stolika, my siedzimy, kelnerka przeszła, dała nam menu, no i ja so tak zdrzymy w to menu, on so wziął karbonada, a ja poprosił łykaczka. No poprosił, a on tak na mnie zdrzy, a te dogodą, że to jest wegetarianin. No jo, wegetarianin, niepraktykujący. A jak wama tyś co śmaka na kaczka zrobiło, zaprosimy do restauracji. Dobrzyńcą kabaret Kujda Show je ekobudowlanka, mobilny hecie. Na hasło Kujda 3000 złotych zniści. Na kabaret Kujda Show roci Dobrzyńca Enzos 1 w Remi, medycyna robłete, mammografio, chirurgio, sportowy badyrowania i wiele dredzich. A, ja nie wiem, zmachcony. Ja co zjadł. O, tu może dumiele coś dobrego. Łystrzymy. O, je kelnera. Proszę tak nie klepać. To są drodzy blate. No to mogę kogoś prosić? No jo. Nie te prosia. No te słuch. Ja co zjadł. Może tak, no lepiej motawa kaczka? Jo, mumę. No to prosia kaczka. Woźno. Z tą kaczką tą zetaci to, że nasz kuchoś wczoraj kusk zachluł. Jemu sodzyse te rance tak trzansą. Nigle łę ta kaczka złapie, łeskubie, we patrosi, uśmureje. 2 głedzene to zbawi. Aha, ja też lubię, jak obsługa ma dobry humor, ja. O, czasami. A, to tak na powoźno. No dobra, no to proszę ta kaczka, a do tej kaczki może ta piwa? Jo, mumę. Albo pół litra za 15 złotych, albo taci w litrowym kuflu za 20. A, 15 pół litra, litrowy 20. To ja wezmę w ten litrowy, to ją da 10 złotych do przódku, ja. I to wsiedkłe. Jo, Piwo terecie do kaczci. ja tak sesie, może tere. Dobrze. Jo. Za piwkę wypijemy. Ja. Ja. No jo, to. S'il vous plaît. Ale Zary, ale co to ma być?
Przepraszam, meso chyba nie dogodole, nie? Ja chcę to za 20. No i to je to. Ale to nawet nie ma pół litra. No, bo to nie jest to pół litra, plus to jest to w literowym kuflu. Ja nigdy nie gadał, że to będzie liter piwa. A to, że we nie rozmieje co słychać, to nie jest moja wina. Tu za sceną robi balbiosz. Kłelnik je dwóch tych balbiarzów. Jeden je pisowc, dredzie je za PO. Jeden chłop przeszedł i rzeknął, że on chce być łebcanty na zero. I on trafił na tego pisowca. I ten go żnył na Donalda Tuska. On by trafił do tego, co jest za PO. Pewno go będą na jakiś łez, nie wiem, nawrot ci głeźnił czy coś. Proszę mnie nie gadać, że jo coś tu lechłe rzeknął, albo że jo może co ny głeży, że jest może wami cegonia. Plus we nie rozmieje co słychać, a to już nie jest moja wina. Ale słuchaj, jak te mnie skasejesz 20 złotych, za to nie full nawet pół litra piwa, to ja tu wici nie przynda. Chłopie, jak te ta kaczka dostaniesz, to ty tu go wezwicy nie przyjdziesz. Tebe musił być głupi, z drugiej strony. Jak te 20 złotych płacisz za piwo, ja ci może za 15 złotych dostać, to te za mądry nie jest. Je śmiałe brozio, nie, to jest dość. Ja tu wici nie przynda. Ja nie wiem, to są do telewizji nadowo, gdzie wa tu tak ledzy ceganita. Misołe braziu. No i co? Piwo łestawione, kto to wypije? Ja nie mogę w sieci po klientach pić. Ja bez pity der chłedzył. Jo, a im so w sieci w głowach przewracało. Wczoraj tutaj ci jeden przeszedł, on chciał lampka wina. No to ja mu przeniósł, prosia baro, lampka wina, on zarewował, kelner, to wino je cepły. Ja go to nie jest, może lewy przecież tutaj do tego zemny łedę dolu, to nie może być cepły. Dredzi, on chciał kaczka, ale tako na łestro. No to ja idę do kucharza i go dom, weź zrób taci łedzin, żeby to paliło 2 razy. Ja przeniósł mu ta kaczka, jem siedź, za 5 minut ja podchodzą. No i jak tam ta kaczka, a on go dom, ne, solotka nie urywa. Ja go dom, chłopie, dojdzie se do wieczora, to jeś wam je urwie. A trzeci, on reba chcał, ja mu ta reba alał, a do nas na kuchnia prawie sanepid był wlazły. Ja go dom do tego chłopa, co ta ryba, ja weź chłopie, jedz, flot, bo tu sanepid w los, jak oni tu przelyzą, to płegłercha do ten są obrazu. On sołece no tego stołu, wstał i szedł, a ryba na płecianto nie zapłacono, kto tam zejot. Nie, im sąsiednim w slotkach poprzewracało, bo oni są na łebzyrają tej telewizję, tego Norberta Miłkiewicza, jak on są tam zesta woźta w cestnie, piwa zapije i łenie specjalista, a bo ta, Magda Gejzer, ta też je mądro, łena przeleze, to jest do restauracji, ta lezia ma śmergo, łena rewolucja robi, kurde mol. Łena by przeszła tu do mnie do restauracji i by i tu na talerz nasrył. Łena by nie wiedziała, czy to jest gówno, czy zraz. Jo. My jesteśmy w redze przy restauracji, za te pieniądze do tych ledzy to sprawi. Ledze narzekają na to, jak są tu obsługi wuny, a tyś jak długo muszą dać za jedzeniem. No, sprawdzimy jak tam je będę. Aha, no widzę tu straszny syfie. Menu żadnego nie ma widzec, ja nie wiem czego co spłydywać. O, no teraz ja widzę czego co spłydywać. No ale dobrze, to co? Zazdrzymy na kuchnię. Nie pani Magdo, tam... Wa to gówno ledzą do wota? Pani Magdo, tam jest situs, kuchnia jest tam. A. Przepraszam, ten lód jest świeży czy mroziony? Ten lód jest fizi, jak będę se mroził. Dobrze, dobrze. O, widzę piwo motaj, jo? Jo, Dobrze. piwko je. Czy tu? Dobrze. Co wy chcecie? No piwo jak piwo. Ale dobry. Co, wiele za to przyjdzie? Taci piwko 20, 15 zł. Ja by i 20 dała. Dobrze, przenieś tam je kaczka. Z tą kaczką to je taci to, kiedy że nasz kuchoś, a ci je bardzo trzyzwy.
on ma taką skomplikowaną recepturę, że on musi ta kaczka wycygnąć chłodnie, zamarynować, w pieck wsadzać, uśmurować, znów w marynata, pieck, śmurować, chłodnia, marynata, pieck, chłodnia, śmurować. To jest tak skomplikowane, że to tak 2 godziny nie zbawi. 2 godziny, jak on je trzyzwi. Jo. To ja sobie ja spytać, wiele mu to zbawi, jak on ma wypity. Wtedy pół godziny. Jak? No, wtedy so zazłoni do cechy łedę w redze, to oni co z pół godziny dowiozą. Jo. No nie, no to jest szok. Jak wam możecie tak traktować swoich głescy? Jak wam możecie w ten sposób traktować? Ja tu żadnej rewolucji nie zrobię, bo tu są nie do. W tym placu z tym aledzama nie do co zrobić żadnej rewolucji. Ale co mnie no bardziej fascynuje i proszę mnie to wytłumaczyć, bo to jest jakiś fenomen. Jak to jest możliwe? Jak to jest możliwe, że ty ledze i tak tu przechodzą do tej restauracji? Bo co wa robi ta? Wa gardzy ta tyma ledzama, nie dotrzemiwo ta słowa. Użyta ima wzięwiłecie, zero ta z nich slydny detk. A oni i tak was wybierają. No jak to jest możliwe? Pani Magdo, ja też nie wiem, jak to jest możliwe, ale proszę zdrzec na tych polityków. Co oni robią? Oni też gardzą tyma ledzema, ceganią ima, zdzierają z nich slydny datk, nie dotrzymywają słowa, a oni wszyscy i tak na nie głosują. No to idziemy tą samą filozofią. Dobrzyńcą kabaret Quinda Show je ekobudowlanka, mobilny hecie. Na hasło Quinda 3000 złotych zniści. Na kabaret Quinda Show roci Dobrzyńca Enzos 1 w Remi, medycyna robłete, mammografio, chirurgio, sportowy badyrowania i wiele dredzich.